Ada di dalam Al-Quran ayat-ayat yang lain yang senada dengan ayat ini. Sila anda perhatikan firman Allah surah An-Nisa ayat 29. Kan, surah An-Nisa ayat 29. Allah berfirman di situ, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradhim minkum. Penerjemahan makna ayat, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu saling memakan harta kamu antara satu dengan yang lain secara batil, kecuali dengan cara tijarah, perniagaan yang radin, ridha antara penjual dan pembelinya. Tijaratan antara radin. Jadi tijarah disebut di situ perniagaan. Memang di antara sumber rezeki Allah yang paling banyak didapati ialah melalui tijarah, perniagaan itu. Nabi kita SAW sebagai seorang ahli perniagaan, Uthman ibn Affan, Abdurrahman bin Auf dan lain sebagainya. Okay, bahkan disebutkan 9/10 daripada sumber rezeki itu melalui perniagaan. Maka ramai dari dahulu lagi para ulama dan kalangan umat Islam ahli perniagaan. Dan ia, Masya Allah ya, subhanaki karim, orang yang berniaga itu tidak hanya mendapat keuntungan dunia, tapi dia sebenarnya telah membantu orang lain menyediakan keperluan orang lain. Okay, bagi memenuhi keperluan orang lain, bukankah itu juga satu amal saleh? Okay. Jadi dia dapat keuntungan duniawiyah dan juga ukhrawiyah. Maka hendaknya umat Islam menjadi peniaga-peniaga yang jujur, ikhlas supaya mendapat keberkatan. Dan kalau tidak salah, Islam datang ke Nusantara ini dibawa oleh para tujar, para peniaga yang mukhlisun, yang sadiqun, yang jujur. Nah hari ini subhanak ya karim ya, agak susah mencari seorang peniaga yang jujur kecuali mereka yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, umumnya dalam dunia perniagaan hari ini banyak ghisyun ya, illa man rahimah rabbuna, kecuali orang yang dirahmati oleh Rabb kita. Illa an takuna tijaratan an taradhin minkum. Dan orang Madinah secara khusus mereka telah mendapat doa dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, doa yang baik, yaitu katanya, ya Allah berkatilah yakni orang-orang Madinah dalam perniagaan mereka ketika mereka menimbang dan menyuka. Okay, saya dapat merasakan ketika itulah tahun 80-an ke sana betapa mereka dalam berniaga, Masya Allah, khalis, jujur, dan kadang-kadang kalau menyikat dan menimbang itu selalu dilebihkan, selalunya begitu. Dan kadang-kadang sebelum mereka menjual pun dia kita zuk ya akhi, zuk itu maknanya cese, rasa dulu. So kita pun bagi kami pelajar ketika itu dari kurban pergi ke masjid, Syekh mungkin zuk kita pun kenyang. Balik dari masjid, ya Jawi ta'al zuk, dia kata rasa dia perli kita pula. Okay. Dia kata ashabul zawaq, itu dia orang ni geng zuk aja tak pernah beli. So kita pun senyum saja ya. Subhanallahil karim. Hari-hari ya Syekh zuk. Subhanallahil karim. Masya Allah, ma'ruf kita ya, Jawiyun ya, orang Jawa. Kita kena perli ya. Tapi Masya Allah orang-orang sana baik sekali ya. Kita dapat merasakan betapa mereka mendapat keberkatan dari doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, kemudian ayat yang lain yang senada dengan ayat itu, sila anda rujuk surah yang sama ayat 10. Surah yang sama, surah An-Nisa ayat yang ke-10. Qauluhu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara, na'udzubillah, wa sayaslawna sa'ira. Allahumma inna na'udzubika minas sa'ir, inna azabis sa'ir. Sesungguhnya orang-orang yang memakan harta anak yatim secara zalim, sebenarnya mereka itu telah menelan api sepenuh perutnya dan mereka akan masuk ke dalam neraka sa'ir, na'udzubillah min dzalik. Itu termaksud
termasuk memakan harta secara batil.